Sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na. Ia video saksa mande sing·atgipani bidingo ia Google Pay-ko account kulina man·jaenganakon, uni gimin ia video-ko anga tariatenga. Jerangan ma·sikujachim uamangna dakchakani ong·na gita ia video-ko tariatenga. Google Pay-ko maikai kulia, an·ching video-ko niangskana. Da·ode ua video-ko screen-o niangskana, skanggipa na·simang Play Store-chi re·angenba ua Google Pay apps-ko install ka·bo, install ka·ani ja·mano ua Google Pay apps-chi re·angenba uako open ka·bo. Open ka·atengon iano dake sokbaskagen, "Enter phone number linked to your bank account." Iano bank account baksa link ong·gipa mobile number-ko gapatenba ua Google Pay apps-ko kulina gita nanggen. Je mobile number-an indiba bank account baksa link ong·na gita nanggen. Uako gapatesa ua Google Pay apps-ko kulina gita man·gen. Da·o anga ia mobile number-ko gapatgen. Da·o anga ia mobile number-ko gapataha, uni ja·manode ia next donga, next-ko sikdepna gita nanggen. Next-ko sikdepani ja·mano aro iano donga, next changsa tarie donga, iako next dakna gita nanggen. Next dakatengon iano mobile number-ona OTP sokbagen, one time password sokbagen, ua password-ko uano copy ka·enba confirm ka·na gita nanggen. Da·o iako nikaenga, mobile number-ona SMS sokbajok, uni ja·mano iano copy ka·enba ia continue donga, continue-ko sikdepna gita nanggen. Continue-ko sikdepaton iano pattern lock-ko dakna gita on·gen, uni ja·manode ua pattern lock-ko sikdepatbo. Iano ong·aiaha, uni ja·manode ia OK dakataibo, OK dakengon indake sokbaskagen. Iano allow, allow dakataibo. Uni ja·mano ia Google Pay apps-ko bank account baksa link ka·nade ia chi re·angbo, ia chi re·angengon da·ode iano Add Bank Account donga. Iano sikdepna gita nanggen. Iako sikdepaton da·ode iano sokbaskagen. Axis Bank, HDFC Bank, ICICI Bank donga, State Bank of India. Ia State Bank, na·simang badia bank-o bank account kulia, jekoba na·simang gapatbo, anga State Bank-niko gapatgen, iano State Bank donga. State Bank-ko click ka·gen, State Bank-ko click ka·engon, ian dake allow dakna on·gen. Allow dakna on·ani ja·mano iano OK dakna gita nanggen, ok iano nikaenga, iako OK dakna nanggen. Da·o anga iako OK dakatgen. OK dakani ja·mano iano Enter UPI PIN. Na·simang iano UPI password donna gita man·ginok, iako enter ka·na gita nanggen. Iako enter ka·atengon dake Gathering information from UPI donga. Dake sokbaskagen, da·ode na·simang iano UPI-ko, uako kuli jakkalna gita donna gita nanggen. Da·o anga iako donatgen. Da·o anga UPI number-ko donataha, ia UPI number-an na·simangni password ong·gen. Uasin bank account, sakgipinni bank account-ona transfer ka·atna skenchim ong·oba, uachi transfer ka·atna gita man·gen. Uako kulisa, uakoba jakkalna gita man·gen. Uni ja·mano ia right donga, right-ko sikdepataibo. Da·ode anga right-ko sikdepatgnok. Right-ko sikdepatani ja·mano ia dake sokbaskagenok da·ode. Iano biming sokbaa, iako continue dakatna gita nanggen. Ia continue donga. Continue-ko sikdepatna gita nanggen. Continue-ko sikdepaton da·ode ua ong·aha. Ia Google Pay bank account baksa register ong·aha. Indake mingde ian dake Google Pay-ko kulina gita man·gen. Jerangan ma·sikujachim uarangna dakchakani ong·na gita ia video-ko tariatengaha. Nisoenggipa sakantikon mitela, gital video-ko niangskana. Video-ko namnika ong·ode like, share aro subscribe ka·na gualnabe, gital video-ko notification man·sona gita.